warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbika wanhar. Sadaqallahul azim. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan 'indaka, faftah qulubana wa sam'ana wa absarana, wahdina ila siratikal mustaqim. Hadirin kaum muslimin, muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Puji dan syukur sama-sama kita sampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kepada kita kesehatan, baik sehat jasmani maupun sehat rohani. Karena dengan dua kesehatan tersebut, geutanyoe mampu melaksanakan tugas-tugas agama. Ureuëng nyang sehat badan mantong tidak sehat roh, atau sehat jasmani tidak sehat rohani, ini lemah dalam kegiatan agama. Berapa banyak manusia-manusia yang bergadang malam, sehat jasmani. Seumayang suboh dua rakaat han ék. Kenapa? Sakit rohaninya. Dumna le nté uroe ureuëng cukôp teuga-teuga geukeureuja, teutapi seumayang han ék. Kenapa? Jasmani sehat, rohaninya sakit. Maka alhamdulillah deungon meusapat dua boh sehat, sehat jasmani, sehat rohani, sukses bandum tuntutan agama. Salah bernadakan salam sama-sama kita sampaikan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kepada para al dan sahabat beliau sekalian. Yang kami hormati kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan dan para hadirin yang berhadir pada tempat yang mulia ini. Dalam kesempatan yang singkat nyoe, tapeugah ata nyang ka biasa meupeugah dan bahkan sudah bisa kita menghafalnya adalah ibadah. Ada ibadah yang dibatasi dengan waktu, ada ibadah yang tidak dibatasi dengan waktu. Bahasa kitab disebutkan mahdudun au ghaira mahdudin. Ibadat yang dibatasi dengan waktu, ada yang disebutkan dengan ada atau tunai, ada yang disebutkan dengan qada, ada yang disebutkan dengan i'adah. Umpama, salah saboh daripada ibadah yang dibatasi dengan waktu adalah salat. Maka apabila salat kita lakukan dalam waktunya, maka disebutkan salat itu adalah ada. Miseue watée suboh iteubiet fajar sampai mulai terbit matahari. Bila seumayang suboh di dalam ceulah waktu tersebut geutanyoe peubuet, maka ibadat nyan disebut dengan ada. Apabila salat kita lakukan di luar waktu tersebut, maka salat itu disebut qada. Yang secara lughat, etimologi bahasa keren bacut, ada dengan qada saban makna, meunyoe teuartikan adalah tunai. Lalu, apabila ibadat nyan ka lheueh tapeubuet sigoe, seumayang ka lheueh taseumayang sigoe, taseumayang sigoe teuk mantong dalam waktu, itu disebut dengan i'adah. Jeuet, dua goe seumayang, jeuet. Misalnya seumayang suboh, ka lheueh tapeubuet saat nyoe sigoe. Berjamaah, jamaahnya kurang. Lalu lheueh geutanyoe jamaah, na jamaah laén leubeh le, nyan sunat seumayang sigoe teuk. Peue seumayang nan di seumbahyang i'adah. Atau misalnya taseumayang sidroe teuk, watée taseumayang phon hana jamaah. Óh lheueh nyan na jamaah, sunat seumayang sigoe teuk. Peue seumayang nan? Seumbahyang i'adah. Lagée biasa bak teumpat-teumpat, ladôm-ladôm i'adah leuho geukheun. Jumat ka lheueh peubuet, nyang wajéb uroe Jumat seumayang Jumat, lheueh Jumat seumayang leuho lom. Peue seumayang nan? Seumbahyang i'adah. Lalu pakiban taniet? Miseue tanyoe ka lheueh taseumayang suboh sigoe, dit jamaah. Óh lheueh nyan na jamaah leubeh le, sunat seumayang sigoe teuk. Nyan seumayang i'adah nan. Lalu kiban taniet? Taniet teutab peureulée. Kareuna hana seumayang suboh nyang sunat, atau hana seumayang wajéb nyang sunat. Man niet jih teutab peureulée, rhot jih keu sunat. Kareuna nyang seumayang untuk glah geutanyoe ngon Allah Taala seumayang phon bunoe. Seumayang keudua untuk mendapatkan jamaah atau memperbanyak pahala jamaah. Peureuseh lagée seumayang aneuëk miet. Aneuëk miet gohlom balek, gohlom wajéb seumayang. Eunteuk seumayang pakiban iniet, sunat seumayang leuho. Teutab niet jih wajéb, itajo jih keu sunat. Hadirin, kaum muslimin, muslimat, sidang jamaah yang dirahmati Allah. Tagisa bak sot. Meunyoe meunan dalam ibadat, dalam pelaksanaan ibadat ada tiga nama. Ada namanya ada bila dilakukan dalam waktu, masih dalam waktu yang dibataskan oleh agama. Apabila dilakukan dalam waktu kali kedua, maka disebutkan qada, i'adah. Apabila disebutkan setelah waktu, maka disebutkan qada. Ha, maka teuntang masalah qada nyoe, na geuyue lam agama, sehingga na istilah qada. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Rasulullah pernah bak saboh watée neuwoe dalam prang. Lalu, kareuna ka brat that hék, troh lah bak saboh daerah alue, gohlom suboh. Maka neupiôh hék siat beuseureuta sahabat, lalu neuwasiet bak Bilal, "Wahai Bilal, nyoe teuk, watée troh watée suboh gata taazan dan tapeugoe kamoe mandum." Maka éh lah Nabi beuseureuta sahabat teungeut. Teunyata Bilal pun nyang tukang azan-azan teungeut cit. Maka ban teukeujot Nabi ka iteubiet mata uroe. Sama deungon watée suboh sampai mulai teubiet matahari. Meunyoe meunan, meunyoe ka iteubiet mata uroe, ka abéh teubiet mata uroe, hana lé watée suboh. Bak watée nyan teukeujot Nabi. Ban neukalon para sahabat mandum teungeut, teumasok Bilal. Ka hana lé watée suboh. Suboh gohlom neuseumayang Nabi. Maka lalu Nabi neupeugoe bandum sahabat teumasok Bilal, neuyue geusé bacut, neuyue jak padum-padum mete bahasa geutanyoe, bék lé bak teumpat sot. Pakon bék lé bak teumpat sot? Sinan alue, lam alue le jén. Lagée ureuëng tuha peugah awai, han geubi meu'en aneuëk miet bak alue kareuna le jén. Memang teumpat-teumpat ié teumalam nyan ma'wa syaitan geukheun. Miseue na krueng, nyan malam keunan ya éh syaitan. Adak surah ureuëng i rumoh, surah ureuëng awai na pasu. Nyan geuyue tôb dalam agama, pakon? Bék jeuet ipeugét keu eumpung syaitan. Jadi neupeurintah para sahabat dan Bilal untuk jak padum-padum mete seumayang suboh seukaligus neuyue azan bak Bilal. Dalam hadis tersebut jeuet keudua boh dali. Nyang peurtama na seumayang qada. Peue arti seumayang qada? Seumayang ka u luwa watée, adakala kareuna teungeut, adakala kareuna tuwoe. Nyang keudua, dalam hadis nyan jeuet keu dali, geutanyoe teuh taneuk seumayang qada sunat azan cit. Kareuna sebelum salat ada dua sunnah yang berhubungan dengan salat, yaitu sunat azan dan sunat qamat. Miseue taseumayang qada, na sunat azan, sunat, toh dali. Nyan hadis nyan nyang neulakukan, nyang neupeurintahkan oleh Nabi keupada Bilal bin Rabah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Maka selanjutnya, geutanyoe kadang-kadang sudah terbiasa dengan sesuatu, sehingga manakala na ata nyang laén, nyoe sulit untuk kita terima. Dalam arti, kadang-kadang ada pemahaman yang sudah mengakar, kadang-kadang ata nyan keliru. Óh watée meuteumeung ata laén ata beutôi, nyoe kadang sulit untuk kita akui. Maka, bék peubiasa bak ata nyang salah, atau bék peubeutôi ata nyang ka biasa. Tetapi, untuk memvonis benar atau tidak, maka tanyonglah kepada agama. Hadirin, salah saboh nyang ata ka biasa, nyoe menyangkut deungon ata ka biasa sehingga sulit untuk tahilangkan pemahaman yang sudah biasa. Sehingga bila na ureuëng peubuet nyang seubalek, kadang-kadang nyoe hi sang tapeukon, atau bahkan jeuet keu minder ureuëng nyang peubuet ata biasa. Biasa bak geutanyoe miseue. Watée seumayang jeunazah, nyoe ramé keubanyakan tasaleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hampir menyeluruh. Nyang beutôi pakriban, na sunat saleuem bak seumayang jeunazah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Teunyata watée takalon lam kitab hana. Teutab saleuem seumayang jeunazah, "Assalamualaikum warahmatullah." Hana tamah "wabarakatuh". Lalu bina na, bila teukeudi na ureuëng peubuet nyang lagée nyan. Teukeudi imum seumayang jeunazah roh geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyang kadang na ureuëng kheun ilikot bangai keu imum nyan. Peujeuet, hana troh "wabarakatuh". Padahai nyang geupeubuet beutôi, teutapi ka roh ikheun bangai. Keumudian, watée dong seumayang jeunazah, nyoe berbicara pemahaman nyang ka biasa tapahami teutapi keliru. Watée dong seumayang jeunazah hampir di semua tempat oleh imam atau salah sidroe ureuëng geukheun, "As-salatu janazah." Ya, geukheun seuôt lé geutanyoe ramé-ramé, "Rahimakumullah." Na sunat. Teunyata watée takalon lam kitab hana sunat. Hana geuyue nyan. Nyang na geuyue kheun as-salatu jami'ah. Baréh jih dua macam, as-salatu jami'atu atau as-salata jami'ata. Nyang na geuyue bak seumayang-seumayang sunat nyang sunat meujamaah, geuyue kheun nyan geulantoe qamat. Miseue seumayang uroe raya, nyan sunat kheun bak miet kheun beurayeuk, "As-salatu jami'ah", geulantoe qamat bak surah seumayang peureulée, atau seumayang minta hujan, atau seumayang-seumayang laén nyang sunat beurjamaah. Sama deungon bak seumayang jeunazah, hana sunat kheun "As-salatu janazah", teutapi nyan hampir menyeluruh. Cuma nyang peureulée geutanyoe pahami adalah nyan keliru. Maka sehingga bila ka tabiasa, nyoe tamulai balek. Saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Bék lé tapeutroh "wabarakatuh". Teuma lé Nabi kon geuyue bi saleuem untuk neupeugah seuneugét-neugét saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sehingga meunyoe ureuëng bi saleuem geutanyoe, "Assalamualaikum", geutanyoe sunat seuôt, "Waalaikumsalam warahmatullah." Beuleubeh jok keu gob. Óh lheueh nyan ureuëng bi saleuem geutanyoe, "Assalamualaikum warahmatullah." Geuyue seuôt, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Meunyoe ibi keu geutanyoe saboh, jok keu gob dua boh. Nyan na lagoe neupeurunoe saleuem lé Nabi sampoe "wabarakatuh", nyan saleuem i luwa seumayang. Dalam seumayang atau saleuem nyang meusangkot ngon seumayang, teutab "Assalamualaikum warahmatullah", hana lé peutroh "wabarakatuh". Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Kemudian, lheueh seumayang, biasa na ureuëng peuduek paleuet bak muka rahôb. Rahôb muka lheueh seumayang. Atau biasa habéh doa. Habéh doa Al-Fatihah, rahôb muka. Ya. Bagaimana anjuran agama? Na geuyue atau hana? Makna jih meunyoe teukeudi na, lanjutkan, hana stop. Maka nyang peugah hana berarti mulai rahôb. Teukeudi nyang beureukan hana meurahôb, bila jawaban agama geuyue rahôb, mulai rahôb. Ya, jawaban agama tidak, nyang beureukan rahôb bék lé rahôb. Pakon? Hai udeb lam agama, payah patéh lagée agama peugah. Nabi lheueh neuseumayang, tersebut dalam kitab Azkar karangan Imam Nawawi. Lheueh neuseumayang Nabi neurahôb muka siblah jaroe. Maka lheueh seumayang sunat rahôb muka siblah jaroe. Lalu lheueh meudoa, keupeue tarahôb muka? Toh dalil? Ka jeuet rahôb muka lheueh seumayang, dalil jih adalah perbuatan Nabi geutanyoe. Tersebut neuceritakan dalam kitab Azkar oleh Syekh Nawawi. Kemudian lheueh meudoa toh dalil? Sehingga meunyoe hana dalil han jeuet peubuet. Nyang jeuet keu dali dalam agama geutanyoe, bila taneuk seutôt huköm lom Al-Qur'an. Hana meuteumeung lam Qur'an nyang lagée nyan meulegalkan, maka buka lembaran hadis. Hana hadis, maka kalon ijma empat mazhab, yaitu Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali. Hana nyan, kalon bak qiyas. Makna qiyas adalah perbandingan. Maka rahôb muka lheueh meudoa adalah geupeusaban bak seumayang. Rot toh tapeusaban, rot saban-saban doa. Salat adalah ad-du'a'u bil khair. Seumayang adalah meudoa deungon nyang baik, meulakée bak Allah Taala. Maka lheueh seumayang na rahôb muka lé Nabi. Beurati lheueh meudoa sunat cit rahôb muka, dalil jih adalah qiyas. Keumudian peue hikmah tarahôb muka? Peue hikmah tarahôb muka lheueh meudoa? Hana tarahôb jeuet? Jeuet. Nyang peugah meunyoe tarahôb na sunat, hana tarahôb hana peue-peue. Lalu apa hikmahnya? Peue hikmah rahôb muka lheueh meudoa? Hikmahnya adalah menggambarkan perasaan senang kepada Allah Taala bahwa sang-sang ka geutueng doa geutanyoe saat nyoe nyang tameudoa. Peureuseh lagée tameulakée bak gob, lheueh tasurong jaroe, geujok peue nyang talakée, tarahôb muka seunang that terhadap pemberian orang yang telah memberikan kepada geutanyoe. Maka lheueh tameudoa bak Allah, rahôb muka, keupeue tarahôb seunang, peurasaan seunang keu Allah ka geubi keu geutanyoe peue nyang talakée. Ma kadang hana tateupeue pih geuteurimong ngon hana. Ha, sigohlom tameudoa atau dalam meudoa, agama neupeugah, sunat geutanyoe watée tameudoa beuna dua macam, raja wal khauf. Peue atra raja wal khauf? Watée tameudoa beutaharok that bak Allah beugeutueng doa geutanyoe. Beutayo that keu han geutueng. Nyan watée berdoa atau dalam ibadat-ibadat laén. Watée taibadat, beuna tabarengi deungon dua sifat, yaitu raja wal khauf. Taharok that, taharab that-that bak Allah beugeutueng ibadat geutanyoe, tayo that-that keu han geutueng. Nyan syarat dalam beramal atau dalam berdoa. Maka watée ujong doa bunoe, harapan geutanyoe geutueng lé Allah dan seolah-olah adalah ka neubi seunang até geutanyoe, maka rahôblah muka. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Maka geutanyoe jangan terpaku pada sebuah kebiasaan. Karena kadang-kadang ngon kebiasaan nyang tapeubuet nyan keliru deungon nyang beutôi. Maka pakiban cit nyang ka tapeubuet nyoe memang gohlom jelas dalam agama, maka periksa kembali. Mari taservis kembali, beutôi lagée tapeubuet atau memang hana beutôi. Karena bila tapeubuet hana beutôi, nyoe teukeudi hana jeuet keu fatal that, teutab nyoe hana geubi pahala atau perbuatan makruh, meunyoe bahasa ureuëng Aceh, buet kuroh geukheun lé ureuëng tuha. Buet kuroh adalah buet nyang beungéh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian saboh teuk, seumayang. Cara seumayang, teupat jih watée kheun kalimah tauhid, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyoe na ureuëng seumayang dua macam. Maka beutôi hana beutôi juga mari tanya kepada agama. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Watée kheun "Asyhadu an la ilaha illallah", tunyok jaroe meunoe. Simacam ureuëng seumayang, geutanyoe hana lé tapeumét-mét nyoe meunoe ju. Simacam teuk na mét-mét. Mèt-mèt nyoe le macam, na nyang meunoe mèt-mèt, na nyang meunoe. Olahraga jari. Dalam hadis, nyang na hadis dua boh. Dalam hadis neusebutkan, hadis beuet jaroe meunoe na. Hadis beuet jaroe nyan mèt-mèt na. Meunyoe dalam ilmu hadis, kuat hadis nyang mèt-mèt jaroe. Kuat hadis nyoe. Leumoh hadis lagèe geutanyoe pakèk. Geutanyoe hana lé mèt-mèt, tupat meunoe. Seucara ilmu hadis, kuat hadis nyang Nabi neuseumayang meunoe. Cuma oleh ulama fuqaha, ulama fiqah, neukeudepankan hadis nyang hana lé meumèt-mèt. Pakon? Mangat munasabat deungon keuadaan seumayang. Lam seumayang geutanyoe sunat khusyuk até, sunat khusyuk anggota. Khusyuk anggota bèk meumèt-mèt. Sama deungon meunyoe teungoh seumayang, teungoh mèt-mèt meunoe, nyoe gadôh laloe aneuk jaroe keunoe, mata ateueh aneuk jaroe. Maka geukuatkan hadis jih, geudahulukan hadis jih lé ulama geutanyoe. Meunyoe meunan bandua cara seumayang jeuet. Meunyoe jeuet, geutanyoe bèk peusalah gob, gob bèk peusalah geutanyoe. Cuma yang harus tapahami bahwa itu ada dalam anjuran agama. Terima kasih, inoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Taulang keusimpulan. Ibadat ada yang dibatasi dengan waktu, ada yang tidak. Meunyoe nyang hana geubatasi deungon waktu, beurangkajan jeuet tapeubuet sabe-sabe nan jih tunai. Lagèe cuntoh, sunat mutlak. Seumayang sunat mutlak. Nyan beurangkajan jeuet tapeubuet sabe-sabe nan jih tunai dan hana nyang geukheun keu qadha. Seumayang tasbeh beurangkajan jeuet tapeubuet sabe-sabe jeuet dan geukheun jih keu tunai. Apabila ibadat nyang geubatasi deungon waktu, maka ijih meulekat deungon tiga nama. Nyang peurtama tunai, ada, nyang keudua i'adah, nyang keulhèe qadha. Bila tapeubuet dalam watèe barô phon peubuet, nyan geuseubut adalah tunai. Bila tapeubuet kali keudua, ka lheueh tapeubuet sigoe, taulang sigoe teuk kareuna na anjuran agama lagèe bunoe, maka ibadat nyan geukheun i'adah. Bila ka luwa watèe, ka abéh watèe, miseue puasa Ramadhan, han ék tapuasa uroe puasa Ramadhan sigoe, ka tapuasa lam buleuen uroe raya, nyan geukheun puasa qadha. Pakon? Ka abéh watèe. Seumayang teulat jaga suboh, ban jaga ka poh 8, seumayang laju, nyan geukheun seumbahyang nyan adalah seumbahyang qadha. Boh fitrah, ka abéh watèe taboh fitrah, nyan boh laju geukheun teuk qadha. Atawa seumayang uroe raya, abéh watèe seumayang uroe raya sampoe leuhô, itanyoe malam uroe raya keubeutulan tameujaga, jaga ateueh uroe ka poh 2, taseumayang uroe raya, nyan geukheun seumayang qadha. Pakon? Ka abéh watèe. Keumudian, nyang ka biasa tapeubuet lé geutanyoe, nyang kadang-kadang keuliru, maka meunyoe teukeudi ka biasa lagèe nyan tabalek, saleuem bak seumayang jeunazah saban lagèe saleuem seumayang biasa, teutab ét lafai, "Assalamualaikum warahmatullah," hana geuyue sambong, "wabarakatuh." Keumudian kheun, "As-salatu janazah," watèe taneuk seumayang jeunazah, nyan hana geuyue dalam agama atawa hana meuteumeung lom dalam kitab. Keumudian taseumayang lé geutanyoe, yaitu bak beuet teulunjuk dikala mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, jeuet dua macam, cuma oleh para fuqaha, yaitu menguatkan, mengedepankan hadis nyang lheueh tabeuet hana lé meumèt-mèt, walaupun seucara ilmu hadis teutab kuat hadis nyang lheueh beuet na mèt-mèt, pakon geudepankan, kareuna mangat munasabat, mangat seusuai, mangat cocok deungon sikap atau buet geutanyoe teungoh lam seumayang, yaitu lam seumayang sunat beukhusyuk até, yaitu bèk ingat keu peue laén, dan khusyuk anggota, bèk meumèt-mèt anggota. Maka kareuna nyan geukuatkan hadis nyang hana lé meumèt-mèt. Terima kasih, sekian dan demikian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.